campeonato ta bay tuma lugar dia 17 di e luna aki, ke men si tur kos ta bon, e próksimo djasabra ta bai tin e evento aki pariba na Brasil. E invitashon tabata ta pa tur e skolnan di Aruba i esei ta importante ke men nos tin mas o ménos un dies skolnan ku ta bese ta supos di partisipá den e evento kinan. Mínimo mínimo bo tin un 150 partisipante. Di 22 o di 23 biaha ku e kampeonato aki ta bai tuma lugar. Semper e kampeonato ta ta bon. Bo sa, normalmente kampeonatonan di taekwondo na Aruba tin bon asistensia i tin bon partisipashon di atletanan. Bueno, e kampeonato ta dia 17 di mei na Cindy Bay, Brasil, kuminsá di nuebe mainta i esaki ta e prome evento ku nos ta organisando pa e aña aki, 2025. I durante e aña aki nos tin tres kampeonato mas i Mirando ku Best of the Best a kuminsá na 95 den Marins Kazerne, anto e aña aki ta hasi 30 aña, nos a focus riba e Henk Meijer, ku ta ex kampeon mundial, i e Henk Meijer ta e persona ku a hiba e team di Aruba dos bia Korea na 2015, 2017, i nos ta hopi gradesí pa esei. Anto e evento di Best of the Best, dor ku Henk Meijer bin na 95 e promé bia, I ta bin e aña aki pa 2025 ta hasi ku nos ta focus pa gradisé Henk Meijer pa tur su dedikashon i kontribushon ku el a hasi pa Taekwondo di Aruba pa pone riba mapa unda ke ta awendia. Pasobra dor di Henk Meijer Taekwondo Aruba a krese hopi mas ku lokual ke ta awendia i nos ta hopi gradisé di esei pasobra nos a focus den bes a bes 30 aña di Henk Meijer. Dus despues di Cas Bon Cup nos tin dos otro evento ku tambe ta dor di sponsor. Pa anto ku staba ta bira klasifikatorio pa best of best pero awor aki nos a focus pa djasaba awor pasobra e muchanan a train basta duro durante e aña aki i nan tur ta reta otro pa wak ken ta bira e mihor bringador den Cas Bon Cup pasobra esei ta e hecho awendia ku nan tur hende ke bira e mihor bringador di kualke evento ku tin na Aruba i esei ta stima nan tambe pa nan next reto ku tin pasobra despues di bringa tantu evento nashonal na Aruba nan ta kuminsa bringa internashonal tambe anto pa yega na internashonal. Nan tin ku sigui bringa i train pa ora nan bai afó ku nan ta bon prepará pa bringa kualke pais ku enfrentá riba nan.